Yo. Yo. চশমা থুকজা আগো গরে কাঞ্জা Hello guys, mo kaisa common word jotono sao gai tini ang haino hai bhai ke blog khai ang practice khainai tini watoi sal nai di weather asuk hamthaya watoi phaina nai tongo ang Lilani video tini fungayo kaisa bini Kwtal short film ongkromani naikha ke bono nugui ang kaisa bokhrogo planning kha bolte agini simino kedokma romai ang bini bagai kaisa gan saiton mani tongo Lilano chini takuk lila boto joto saimano chini kokborok short film telefilm bo belaino acting kereng tai monai kotha ang bini big fan ke noro kisa khanai nai di bahai ang o gano ani mobile no edit khaika simple just demo norong bagai ang tini tobi phaika norok jodi norok sajaga hangkai ang bono ang recording khainai tai Lilano video khairinai okay belai muni kothok gan muni jangnai gan se actually amokha haita Lila chosma thukja yago gori kanja ke noro kisa khanai nai di bahai ang o gano ani mobile no edit khaika yeah Lila. hey Yo. hey Yo. hey Yo. চশমা থুকজা আগো গরে কাঞ্জা Lila. Nonggoyago bagwi Yo. Ilang ko rwchapmwng Biyang thangai branded lila Joto wana laja Hey Lila Hey Lila Hey Yeah. Horo thuke imang nukpo Bollywood si baby No no Hey. no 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 bahai nangjak paikha ani Lilani bagai gan simani norok jodi sajagai tongkhe share khaidi comment khlaidi hingkhe ang daktino norokni bagai chini Lilano tobui phainai norokni bagai hambai Ilang ko rwchapmwng Biyang thangai branded lila Joto wana laja Hey Lila Hey Lila Hey Yeah. Horo thuke imang nukpo Bollywood si baby No